Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tsa, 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 mɛni abla wɔ? Tsa, mɛni abla wɔ? Anyɔ, anyɔ, sasi ya la yɛ. Ya je sana bɔ wa zina zi wa. Mɛni aje sana? Ni kpɔ sɛɛ. Eshwa ekpɔtɔ. Mɛni ji fɛɛ ni yɔɔ maŋ nɛɛ nɔ. Wɔtsa ko wɔshi eko ee. Wala ee. Ya wala. Ya wala. Wɔbɔle kutu akpe. Wɔje mu wɔje nu nɔ. Kɛ wɔyɛ onu wɔfee kutu ajɔ. Ni bafee hamɔ kɛ naagba naa. Agba shwa ha wɔ ee. Wɔsɛɛ afi, aya ni ba ni na wɔ. Kɛ ata wɔ wɔ naa, awa na wɔ. Akɛ aje maŋbii. Tswa, mɛni abla wɔ? Agbabiso, Databi Atino. Ile, ile. Agbabiso, Databi Atino. Ile, ile. Ose ye! Zɔba, zɔba. Ee, baba, mi nɔ wo ta so. Ikɛ bla omi oba fee mi. Osumɔɔ life aloo life. Owu na kɛ bo ye. Mɛi ni kwɛɔ wɔ fɛɛ, kɛ mɛi ni kwɛɔ wɔ fɛɛ. Wɔha amɛ afi oo afi. Kɛ anyɛ awa ni na wɔ. Wɔye bo ni wɔje bo naa. Ni kɛ wɔje bo lɛ, nu aba mli. Kɛ wɔye wɔ nu, wɔkɛ jara nu ajɔ wɔ. Esa gbɔ kɛ abi wɔ shi wɔyɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ oba wɔshi. Oba wɔshi ni obu wɔfɔlɔi fɛɛ ni wɔsaa gbɔ afi hee ni baaba ni ebafata he eha wɔ. Tswa omanye aba. Atsɛɔ mi Nii Okuley Apɛsɔ, ni ji etɛ nɔ. Mayera Okuley Maŋtsɛ. Nii Adjei Sana mitsɛ ni. Akɛ ŋmɛnɛ ni ekpiti eshwã, ekpɔtɔ eshwã, esa akɛ maba makwɛ esɛɛ. Mikɛ mikwashɔŋ kɛ miwɔtsɛ fɛɛ wɔba, wɔyakwɛ esɛɛ. Ni ekpɔtɔ eshwã, bɔ ni afee ni afi lɛ ni yɔɔ efee fɛo. Lɛɛlɛŋ hu wɔba, ni wɔba hu wɔyakwɛ esɛɛ, efee fɛo. Afi nɛɛ ni ji ŋmɛnɛ afi nɛɛ, efee srɔto ko. Ni efa fe sɛɛ afi lɛ ni eho lɛ. Ni wɔbaaka he, ni wɔsɔle wɔha lɛ akɛ etsɛ, ni ena wala sɛɛkɛlɛ. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ afi hu lɛ, efee nɛkɛ. Ni mɛi ajɛ hei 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 ni aba, ni abakase lɛ. Amɛbakase lɛ ni amɛna bɔ ni afi lɛ yɔɔ ha. Kɛ bɔ ni kɛ ayɛ maŋ afi lɛ ekome. Ni akɛ kula maŋ ni aha ni kɛ oye afi aloo oye gbijurɔ ko lɛ, eyɔɔ emuu. Ni ji enyɔ, wɔmiiba shade kpakpa eha lɛ, wɔmiiba nɔyaa, wɔmiiba nilee eha lɛ. Wɔmiiba nilee eha Adjei maŋbii fɛɛ, ni amɛdamɔ esɛɛ, ni amɛwa lɛ, ni nuumo ni eyɔɔ, ni eye emuu, ni lɛ hu ena tsuijurɔ ni ekɛha emaŋbii, bɔ ni afee ni maŋ ashwere ni eya nɔ. Yoo, migbɛi ji Nii Adjei Sana ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Adjei maŋ maŋtsɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, miiŋɔ shidaa miiha mɔ fɛɛ mɔ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ebakwɛ misɛɛ. Ejaakɛ shi Hɔmɔwɔ, wɔsɛɛ efeɔ enyɔ. Ekome yɛ Ga Lona. Ni wɔkɛ eshɛ Hɔmɔwɔ gbi, Hɔmɔwɔ, wɔtsuɔ nakai jɛmɛ kusum. Kɛkɛ bɛ wɔto be wɔkɛtsu Adjei maŋ lɛ hu kusum. Sɛɛ efeɔ enyɔ. Ni wɔ ŋmɛnɛ ji Nyɔŋmɔ duromɔ be, ni be eshɛ. Ni misuɔlɔi kɛ mimaŋtsɛmɛi kɛ mɛi pii bakwɛ misɛɛ. Shidaa, shidaa ha mɔ fɛɛ mɔ, ejaakɛ shi jeee nɛkɛ anaa lɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ shi miiŋɔ shidaa miiha maŋtsɛmɛi, Nii Papa Yasa kɛ mi Nii Amuwa kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Ejaakɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ suɔmɔ, emaŋ mli eshwereɔ. Shi mɔ ni bɛ suɔmɔ, emaŋ shwereee. Ni wɔ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, wɔmiiye Adjei maŋ Hɔmɔwɔ. Miiŋɔ shidaa miiha Ghanabii fɛɛ akɛ shi amrɔ nɛɛ eshɛ be ni abaafɔ oshiki. Ni onukpai amɛbii bɛ yɛ maŋ jara nɔ. Shi wɔ ohiafoi lɛ ni wɔbii biɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ekɛ ebi awie. Koni oshiki nɛɛ, koni efee lɛ blɛoo. Mɔ ni akɛɛ lɛ eye lɛ, bɛ eye kɛjɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Ni kɛ tamɔ mɛi enyɔ miihu ta, mɔ kome biɔ shi. Shi mɔ ni baagbee shi lɛ, esa akɛ shi emli baafu. Esa ni koni eye esɛɛ, koni eyafee ejwɛŋmɔ jogbaŋŋ. Kɛ bɛ kɛ tamɔ koni be eshɛ ni ebɛ ko, kɛ bɛ ena bɔ ni ebaafumɔ najiaŋ aha. Wɔ miida Ghanabii fɛɛ ase. Tswa ni omanye aba oo. Yɛŋbua no aye. Nana Kwesi Ame, yɛŋbua no aye. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua Kofi ye miŋwo Nana asɛm yoo. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua Kofi baabɔ ni ya. Asɛm yɛ ya hu. Nana Afua Kofi baabɔ ni ya. Asɛm yɛ ya hu. Mifa amale, miba amale. Afua Kofi, mifa amale, miba amale. Ɔtɛŋ nyɛ dro. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua Kofi ye miŋwo Nana asɛm yoo. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua Kofi ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua ye yɛŋwo Nana asɛm yoo. Afua Kofi baabɔ ni ya. Asɛm yɛ ya hu. Nana Afua Kofi baabɔ ni ya. Asɛm yɛ ya hu. Mifa amale, miba amale. Afua Kofi, mifa amale, miba